ሰላም፣ ኣብ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ብማእኸላይ ሽካብ 250,000 ናይ ኢትዮጵያ ብር ዝረኽብሉ ስፖርታዊ ጨዋታ ከላለይኩም። ኣሌክሳንድሮ። እዚ ስፖርታዊ ጨዋታ እዚ ካብ ሓንቲ ዙር ብቻ ካብ 2,000 ዶላር እስካብ 10,000 ዶላር ትረኽብሉ ጨዋታ እዩ። እዚ ስፖርታዊ ጨዋታ ካብ ፓራላይዝ ሓሊፉ እስካብ ሞት ዘብፅሕ እዩ። Ratată până la urmă, Este poate crea mari probleme. Wow! Wow! ሰላም ሰላም ደቂ ዓበይቲ፣ ዳሕና ዲኻትኩም? እንኳዕ ብደሓን ናብዛ መረቕ ዝኾነ ቻናልና መጻኹም። እዚ ጨዋታ እዚ እንታይ እዩ፣ እንታይ እዩ ገለ ትብል ትኾን ኣለኹም። እዚ ጨዋታ እዚ ናይ ጽፍዒ ጨዋታ እዩ። ሰሚዕኩም ዲኹም? ናይ ጽፍዒ ጨዋታ። ዘለኩም ሓሳብ ኣስተያየት ወይ ከዓ ለለ ናይ ክትምዝገቡ ድሌት እንተ ደኣ ኣሊኩም ኮይኑ፣ ጸሓፉለይ ብኮሜንት። እና ደቂ ዓበይቲ፣ ሎማዓንቲ ያው ደስ ኢሉኒ ዘሎ ዝኾነ ነገር ኣላ። ሎማዓንቲ ያው 50 ሰብስክራይበር ኣብፂሕኩምዎ ኣለኹም። ያው ቻናልና 50 ሰብስክራይበራት በፂሑ ኣሎ። እና ሙቕ ለለ ሞራል ኣለኹ። እና፣ እንታይ ክብለኩም ደሊ ኣቱም ሰብስክራይብ ዝገበርኩም ሰባት ማለት እዩ። ብጣዕሚ ቴንክ ዩ፣ ብጣዕሚ ማለት እዩ፣ ብጣዕሚ ሽምዓ ግዛዕ ርችት ምናምን የለይ። ያው ኣብ 100 ሰብስክራይበራት ግን ያው ርችት ኩላ ኣልኩም እየ ደቂ ዓበይቲ። ቢያንስ ካብዛ ቪድዮ እዚኣ ያው ሓደ ሓሙሽተ ሰብስክራይበር ኣነ ሰቢረ ማለት እዩ። ሓደ ሓሙሽተ ሰብስክራይበራት ተገኒኹም እኹል እዩ። De la Alexandru. Wow! Probabil ar fi mai Să vedem. ባይዘ ግን ማለት እዩ፣ ብዘይ ቀልዲ፣ Centură ca să-i mai mări. ብዘይ ቀልዲ ያው ዘን ጭሕመይ ክረግፋ ነይረና እዩ። ሓቂ ጽባ። Are. Wow! ፈንቲቱ። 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 ኣይ፣ ያ፣ ከቢድ እዩ። ልምንታይ? ማለት ሪኢኹም ኢኹም ጨዋታ ክንዲ ምንታይ ክበፍእ ከም ዝኾነ። እና ኣድላይ ድዩ? እስኪ ለለኩም ህዚ ልተስማዕኩም፣ ኣዛ ቅርጻ እዚኣ ልስማዕኩም ለሎ። ልተራስንኩም እንተሃሊኹም፣ ጎዚ ኣብ ጽፍዒት ገለ ትብሉ እንተሃሊኹም ማለት እዩ። ጸሓፉለይ ኢኹም፣ ከመዝግበኩም እየ ባዕለይ። In fact, he may just go to sleep. But that's has Shlepok shook again, like he's in a Mobb Deep video. ተሌፎን ክገርመኒ ነይሩ። Modifică un pic formatul mesei. Și o palmă ratată până la urmă Este poate foarte crea mari probleme. Wow! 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 L-a trimis. ኣይ፣ ኣነ ልገርመኒ ኣሎ ማለት እዩ። ኢዶም ትርእይዎ ኣለኹም ዶ? ናይ እኳ እንታይ እኒዋ ግን ናዮም ኢዶም ደርኢ እና በዚ ኢድ ዘግኒካ ማለት። It seems like the lights are out. Zâmbește înainte de oprim. Wow, cred! Wow, cred! ኣይ፣ ኣነ ትተዎ ማለት እዩ። ላይክ፣ ከምዚ ዓይነት ጽፍዒት ውድድር እንተኾይኑ ማለት እዩ። መንፈሰይ ሓዲጉኒ ክሃድም ነይሩ እዩ ብስም። ሃርባ። Oh, he's out of vertical. What the heck? White Simba goes down in round two. ቶታል እዮም ፌንት ኣለቕሉ። ህዚ ሬስ እዚ ክሳዱ ድዩ ወቂዕዎ፣ ገጹ ይጸፍዕዎ። ኣታ እድረዮ፣ እድረይዎ። I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I produce, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. ኣጓላት ንጨዋታ እየን። What? ኣጓላት ጭራሽ ግን ናይ ጓላት ጽፍዒት ከመይ ኣይትኾን ክላ ግን ርእሰ በርሰን ከባድ ትኸውን ትኽእል እያ። Dacă stau să mă uit în 152 de kilograme, mamă. Da, hai să vedem ce se va Sperăm să nu-l dezechilibrez. Eu cred că e, da. በቃ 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 በቃ። ሰብ ኣነ እንታይ ሓሲቡ መሲልኩም? ንምንታይ ለይንዘጋጆ ሕና? ማለት ለይተበልዐ ስራሕ፣ ለይተበልዐ ስራሕ እንድዩ። እና ኣብ ኢትዮጵያ ወይ ኣብ ትግራይ ለይንምክሮ። ናይ ጽፍዒት ውድድር ኢልናስ ለይንጅምሮ። እና ደቂ ዓበይቲ ያው ከምቲ ንራኽቦ ነርና ሎማዓንቲ ቪድዮና ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ቀጻሊ ቪድዮሽ ካብ ንራኸብ ያው ሓሳብ ኣስተያየት ተሃልይኩም ያው ኣብ ኮሜንት ጸሓፉለይ። እና ኣቶም ክትምዝገቡ ትደልዩ ለለ ኣብ ታሕቲ ጸሓፉለይ። ኣብ ታሕቲ። እና ያው ብቐለል ቪድዮታትሽ ካብ ንራኸብ ሰላም። ሊላይ ጥልፈይ ገይረ ክፃወተሉ፣ ሽፎነይ ገይረ ሸነን ክብለሉ፣ ዙርያይ ገይረ ክፃወተሉ፣ እስይወኒ የሐጉሰኒ።